Diputado saliente, pa mi, tabata the right woman on the right place pa e trabou aki pa aña, pero tene kuenta ku e trayekto pa stipulashon di mínimo sosial no ta un preshon di gobièrnu di Boneiru so, pero ta preshon tambe di Konseho Insular, Diálogo Sentral, sindikalismo, ombudsman, College voor de Rechten van de Mens. Dus de diferente organisashonnan a primi pa ku kambio di kultura poko poko na Hulanda tuma lugá, pa finalmente e ministerio na Hulanda ta stipulá esaki, ministerio di SZW ta stipulá esaki. Naturalmente, e trayekto ku manera ta konosí, unda nos a start e diskushon aki, 2004, ta tin henter investigashon di Nibud, un instituto hulandes, pa stipulá mínimo sosial. Despues, na 2018, Regioplan, aki tambe un instituto hulandes, i loke a wòrdu stipulá, bo tin ku tene kuenta ku hoi en dia, konsiderando kambio na trobe di preis, inflashon, ku tur, e mínimo sosial di 2018 no lo bira e mínimo sosial di awe. Pero mas importante, ta e sistemátika pa kalkulá e mínimo sosial, ta e diskushon di awe. Laga mi pone aki, mi tambe tabata partísipe huntu ku tur e institutonan, kada bes di nobo komo miembro di Konseho Insular, ku nos bai Hulanda anualmente pa kongreso, pa munisipionan, nos semper ta bishitá Tweede Kamer, Eerste Kamer, Raad van State i miembro di Tweede Kamer òf Eerste Kamer individualmente tambe pa pone preshon fuera di kombersashon ku ministerionan pa e mínimo sosial wòrdu stipulá na un manera ku kada ken nan por haba nan pòtmòni na kuminsamentu di luna i ta yega te ku fin. Pues da mi vista komo persona di un otro ròl, awor aki ròl komo diputado, tal, mi sigui e bon trabou ku diputado Den Heyer a bin ta hasi, sigui pone e preshon huntu ku tur institutonan aki na Bonaire, Konseho Insular, koleganan di Kolegio Ehekutivo, klaro, sindikalismo, Diálogo Sentral, i tambe na Hulanda, tambe tin diferente instituto ku ta di akuerdo pa Bonaire un mínimo sosial stipulá, kalkulá di manera hustu pa kada ken ku tin un pòtmòni, ku ta sigur ta biba bou di liña di pobresa, por tin un pòtmòni ku ta yega te fin di luna.